Nīlavaṇṇo pīto ṭhāro pabhāsaro ca lohito, majjhimā nukā katvā hīnā ñāṇuttarī dharo. Nīlavaṇṇo nibbhino yāo missino ketumāḷikā, komalo somyaññoto နီလာရောင်ကြီး လည်းရှိတော်မူပါပေ ṭhāro. Pīto ca surattiṃ ṭhānaṃ iva mālikā, ဝေဖါပွင့်စင်ရွှေတောင်ကြီးလည်း သကဲ့သို့ ဝါဝင်းတင်ဖြောင့် ရုံငွေသူရထွန်း တည်နေရွှင်လန်း ဝေဖါရွှေသို ပီတရောင်ကြီး လည်းရှိတော်မူပါပေ ṭhāro. Horato ca paleyane စိမ်းစက်တူ ဘောဖြူငွေရွယ် ဖြန့်ကျက်စီရှည် ငွေကျင်ရောင်သား ငွေရေစံ သကဲ့သို့ မြတ်လီပါ စံပယ်ကို ကြာဖြူ ဘဝမူလော ပုံစံနဲ့ ယူပွဲဝဲလူမြဖြူသော ဩရရောင်ကြီး လည်းရှိတော်မူပါပေ ṭhāro. Pabhāsaro ca nābhasā ထာဝသံဃာ ဝဲသံဝါ ထေရှုံမူရာတို့တွင် ယုံရင်မိ သံလျက် ပတ်လျက်နဲ့ ဥက္ကာညိုမြူ နတ်မိရှုကဲ့သို့ အတူတူသော ရတနာတို့မှာ နန်းစံလွန်မိုးလျက် ဖြူဖြူပြဲပြဲ ရိုးရိုးနဲ့ မြတကယ်နဲ့သော ပပ္ပတရာရောင်ကြီးတို့ လည်း ရှိတော်မူပါပေ ṭhāro. Lohito ca kapalāni ရွှေရည်သွင်စံ ကသီမနဲ့ ခေါင်ယံမိုးစရာကပွေမှာ တိမ်ရောင်တွေတောင်သကဲ့သို့ ကြောက်တန်သာသွေး ရှည်တွေးကြည့်လျှင် နီလွင်သော လောဟိတရောင်ကြီး လည်း ရှိတော်မူပါပေ ṭhāro. Messito ca ပြန်လျက် ကိုလျက် ညိုလျက် တေကမေယံသိနေ သပြေသီး မေနညီစပွဲ စံကျင်စုပေါင်း ရှုမညအောင် မောင်သော မဇ္ဈိတရောင်ကြီး လည်း ရှိတော်မူပါပေ ṭhāro. Daridro ကျက်သရေပုံတန်နေနှုတ်သော သုံးလောကလေးတို့လိုလျက် တနေလျက် ဇာတုဝတ္ထုဝဥဆောင် ကျက်သရေဆောင် ဘုရားသခင် ကိုယ်တော်မြတ်ကြီးသည် မေ ဒုက္ခနဝ သံသရာတွင် ဖန်ဖန်ကာကာ နစ်မြုပ်ရသော ကျွန်ုပ်တို့အား အနုဂ္ဂဟ ယဟုယဉ်ဘွားအသွင်ထား ၍ သနာကြည်ဖြူ ချီးမြှောက်တော်မူခြင်းကို ကတဝါ ပြုတော်မူ၍ ဣမံ တပည့်တော်တို့အား ဝစ္စဆောင်မျိုး သင့်တော်ကောင်းမြတ် ပရိတ်တို့၏ ပယ ယဌာနသို့ အာယုတု မနိမကျ ဆယ့်နှစ်ဖြာအပြင် မြတ်စွာဘုရား ကြွရှိတော်မူလျက်ပါ ရောင်ရှိတော် လတနုကဲ့သို့ ရွှေဘုန်းတော်သခင် ရှင်မြတ်ကြီးဘုရား Sammānā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā, saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. Dhammassavanakālo ayam bhadantā, dhammassavanakālo ayam bhadantā, dhammassavanakālo ayam bhadantā. သာမဏေ ဤစကြဝဠာ အစဖျား၍ ဒေသလေးရာ တပြည်စလျက် ဆက်စပ်ပဲခြင်းနေဝန်းကျင်မှာ cakkavāḷesu တတိုင်းချင်း ဆဝန်းရံပါ၍ ရှင်ကံစစ်စိတ် စကြဝဠာတိုက်တို့ ၌ vasandā မုခလျာ ထွန်းဖို့ပေါက်သည့် ရွှေရောင်လျာ ဘုံပိုင်းမ၌ ပြည့်စုံစုပ်ပိုင်နေနိုင်ကြကုန်သော devatā ကသတ္တဘုံမတငယ် ယဝရတဗျာသက္ကာတိ ဗြဟ္မာတယောင် မြတ်ပြီးသောသော နတ်ဗြဟ္မာပေါင်းတို့သည် puññā စသောလောကမှာကဲ ယံမေစေမြတ်တော်မူသော မြတ်စွာဘုရား၏ saggamokkhedaṃ နိဗ္ဗာန် မြိုက်သုခကို ဤကမနေ့ပြုတော်မူပါပေတတ်သော saddhammaṃ ရှင်တော်တို့ ဓမ္မစက်ကို ရှိဝံသောတရားတော်တို့ကို သောတု saddhammassavakā တိတုလမကို ကြုံရကြိုက်တဲ့ နှစ်ခြိုက်ရွှင်စွာ နာကြားသောငါ အတ္တ ရှင်တော်မြတ်ဘုရား ဟောကြားတော်မူ သုတ္တတရား ဒေသနာတော်မြတ်တို့ကို ညီညာပြပြ ရွတ်ဆိုကြရန် ဤသံသမူစည်းဝေးပြုလာ ကျွန်ုပ်တို့ ရွတ်ဖတ်ပူဇော်ရာ ယဌာနသို့ အာဂစန္တု 15 15 မကြဘဲ သင်ရာစုစုံကြောက်တော်မူကြပါကုန်လော။ Suṇantu ပရိပရဏ ရှင်ပြလျင် ကြည်သာညွတ်နု အထူးယုံကြည်စွာ မှတ်သားကြပါ ဂုဏ်တော် ဗာရာဏသီစကြာဝဠာပေါင်း တစ်သောင်း၌ ပြုအောင်နေညာ အိုနတ်ဗြဟ္မာများတို့ အရင်ကလွန်ကျင့်ဝတ်ပြုဆင်းသူတို့ဆင်းတို့ ရွှင်ကြီးစုဝေးသံမြင်ကြွေ၍ ညီညီညာရွတ်ဆိုကြသည့်အခါသည်ကား ဓမ္မဿဝနကာလော မုနိဗ္ဗာန်ဘဂဝါမြတ်စိန်၌ ဓမ္မသင်္ကနီတရားစီကို ရွှင်ကြီးသောအင်းနားထောင်ဆင်း၍ ပီတိသီမြာနာကြားကြရန် မင်္ဂလာအခါတော်အမေကြီးဖြစ်ပါပေ၏။ အယံ စင်မျက်နှာမှ လတန်းသော ဘေးရန်များ ကင်းစင်လွင့်ပါစေမည်လို့ငှာ အယံ စင်မျက်နှာ စီရှာကာလတော်မြတ်ကြီး သဗ္ဗေ ဗုဒ္ဓ ဣတိပတ္တ ပစ္စက နစ္စာယ ဣတိ အရဟန္တာ နစ္စာ ဒေသနာ ရက္ခ ပါရမီ သဗ္ဗသော သဗ္ဗေ ဗုဒ္ဓ ဂိမ္မပတ္တ ပစ္စက နစ္စာ ယော ဂိမ္မော ရဟန္တာ နစ္စာ ဒေသနာ ရက္ခ ပါရမီ သဗ္ဗသော သဗ္ဗေ ဗုဒ္ဓ စိဏပတ္တ ပစ္စက နစ္စာ ယော စိဏော ရဟန္တာ နစ္စာ ဒေသနာ ရက္ခ ပါရမီ သဗ္ဗသော သဗ္ဗေ ဗုဒ္ဓ လဘ္ဗပတ္တ ပစ္စက နစ္စာ ယော လဘ္ဗော ရဟန္တာ နစ္စာ ဒေသနာ ရက္ခ ပါရမီ သဗ္ဗသော သဗ္ဗေ ဗုဒ္ဓ တေဇပတ္တ ပစ္စက နစ္စာ ယော တေဇော ရဟန္တာ နစ္စာ ဒေသနာ ရက္ခ ပါရမီ သဗ္ဗသော သဗ္ဗေ ဗုဒ္ဓ ဗလပတ္တ ပစ္စက နစ္စာ ယံ ဗလံ ရဟန္တာ နစ္စာ ဒေသနာ ရက္ခ ပါရမီ သဗ္ဗသော သဗ္ဗေ ဗုဒ္ဓ ရတပတ္တ ပစ္စက နစ္စာ ယော ရတော ရဟန္တာ နစ္စာ ဒေသနာ ရက္ခ ပါရမီ သဗ္ဗသော သဗ္ဗေ ဗုဒ္ဓ သီရိပတ္တ ပစ္စက နစ္စာ ယံ သီရိ ရဟန္တာ နစ္စာ ဒေသနာ ရက္ခ ပါရမီ သဗ္ဗသော သဗ္ဗေ ဗုဒ္ဓ ဣတိပတ္တ ပစ္စက နစ္စာ ယံ ဣတိ ရဟန္တာ နစ္စာ ဒေသနာ ရက္ခ ပါရမီ သဗ္ဗသော သဗ္ဗေ ဗုဒ္ဓ ဈာနပတ္တ ပစ္စက နစ္စာ ယံ ဈာနံ ရဟန္တာ နစ္စာ ဒေသနာ ရက္ခ ပါရမီ သဗ္ဗသော သဗ္ဗေ ဗုဒ္ဓ နိစ္စာပတ္တ ပစ္စက နစ္စာ ယံ နိစ္စာ ရဟန္တာ နစ္စာ ဒေသနာ ရက္ခ ပါရမီ သဗ္ဗသော မေတ္တာသုတ်ပရိတရားတော်မြတ် ယန္တံ အာနုဘဝတော ရက္ခ နိဝါရတတိ ပိကနံ ယေညိ စေဝ နရုဇ္ဇာ နော ရတ္တိ ဒေဝ မတ္တ နေ ရော သုခံ သုပရိ သုဒေါသံ ပာပံ ကိဉ္စိ န ပဿတိ ဧဝမဒိ ဂုဏုပေတံ ပရိတ္တံ တံ မနမဟေ ကရဏီယံ မေတ္တာဥတ္တရေဏ ယန္တံ သန္တံ ပရံ ဘိသမစ္ဆာ သဂ္ဂေါ ဥဇုဇ သုဟုဇုဇ သုဝဇော သတ္တမုဒု အနတိမာနီ သန္တုတ္တဝော ဇ သုဝရော ဇ အပ္ပဂိက္ခော ဇ သန္တရောဂါ ဟောတိ သန္တိန္ဒြိယော ဇ နိပါကော ဇ အပ္ပဂမ္မာ ကုလေသော နနုဂိတ္တော န ဇ ဂုတ္တမဿရေ ကိဉ္စိ ယေန ဝိည္ညု ပရေ ဥပဝရေယု သုခိနော ဝါ ခေမိနော ဟောန္တု သဗ္ဗသတ္တာ ဘဝန္တု သုခိတတ္တာ ယေ ကေ စိ မာနဘူတေတိ သတ္တဝါ ထါဝရဝန္နော ဝါ သေ သာ ဒိဏ္ဍဝါ ယဝမန္တာ မဇ္ဈိမာ ရဿဂါ ဒုက္ခတူလာ ဒိဋ္ဌဝါ ယေဝ အရိန္ဒာ ယေဝ ဒုယေ ဝဿန္တိ အဝိဒုယေ ဗုဒ္ဓဝါ သဗ္ဗဝေဒိဝါ သဗ္ဗသတ္တာ ဘဝန္တု သုခိတတ္တာ န ပရောပရံ နဂ္ဂုပေထ နာနိမညတ္တာ ကတ္တာစိ န ကိဉ္စိ ဗျာယောဇနပရိဒသေ ည နိညမညတ္တ ရုဂမိစ္ဆေယ မာရာယ တာရိယ ဗုဒ္ဓမရုဒ္ဓ ဧက ဗုဒ္ဓမနုရက္ခေ ဧဝံမိ သဗ္ဗဗုရေသု မာနဿံ ဝါရေ အပရိမာဏံ မေတ္တေဇံ သဗ္ဗလောကသမိ မာနဿံ ဝါရေ အပရိမာဏံ ဥဒ္ဓံ ရောဇာ တရိယဇာ သဗ္ဗဒါ အဝေယမ သဗ္ဗဒါ ဒိဋ္ဌံ သယံ နိသိဏော ဝါ သယနော ယော ဝါ တသ ဝိရာမိတော ဧရံ သရိဒိဋ္ဌေယ ဗျာမဗေဒံ ဝိဟာရမိဒမဟု ဒိဋ္ဌေ သနုမဂ္ဂမ သီလဝါ ဒဿနေန သမ္ပန္နော ဂာမေသု ဝိနယ္ကေရ န ဟိ ဇာတု ကရောတိယံ ပုဏ္ဏဂေတိ မေတ္တာသုတ္တံ နိဒိတံ မဟာသမယသုတ္တမြတ်ကြီး Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Tathāpi bhismākāye khīṇadāvahi kevalam. Bhikkhūhi pubbavante dassito brihadotake kapilavatthusmiṃ mahāvane. Tabbattha dotthāti cakkavāḷehi dasahi ākamantā tena devānaṃ dhammadesanī. Āruddhikā gārā sabbadhammāti tathāgataṃ. Sutvā sabbabhūtehi devehi paṭignānitaṃ sabbarogapariddukkhaṃ samanataṃ bhaṇāma he. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sakkesu viharati kapilavatthusmiṃ mahāvane mahatā bhikkhusaṅghena saddhiṃ pañcamattehi bhikkhusatehi sabbeheva arahantehi. Dasahi ca lokadhātūhi devatā yebhuyyena sannipatitā honti bhagavaṃ dassanāya bhikkhusaṅghañca. Atha kho catunnaṃ suddhāvāsakāyikānaṃ devānaṃ etadahosi: Ayaṃ kho bhagavā sakkesu viharati kapilavatthusmiṃ mahāvane mahatā bhikkhusaṅghena saddhiṃ pañcamattehi bhikkhusatehi sabbeheva arahantehi. Dasahi ca lokadhātūhi devatā yebhuyyena sannipatitā honti bhagavantaṃ dassanāya bhikkhusaṅghañca. Yannūna mayampi yena bhagavā tenupasaṅkameyyāma, upasaṅkamitvā bhagavato santike paccekagāthā bhāseyyāmāti. Atha kho tā devatā seyyathāpi nāma balavā puriso sammiñjitaṃ bāhaṃ pasāritaṃ pasāritaṃ bāhaṃ sammiñjeyya, evameva suddhāvāsesu devesu antarahitā bhagavato purato pāturahesuṃ. Atha kho tā devatā bhagavantameva dakkhitvā ekamantaṃ aṭṭhaṃsu. Ekamantaṃ ṭhitā kho esā devatā bhagavato santike imaṃ gāthaṃ abhāsi: Mahāsamayo pavanasmiṃ devakāyā samāgatā, āgatamha imaṃ dhammasamayaṃ dakkhitāye aparājitasaṅghanti. Atha kho aparā devatā bhagavato santike imaṃ gāthaṃ abhāsi: Tatra bhikkhavo samantānusesaṃ bhaṇanto ujukaṃ āgañchuṃ. Tayā te vācāya nikkhipitvāna indriyāni rakkhanti paṇḍitāti. Atha kho aparā devatā bhagavato santike imaṃ gāthaṃ abhāsi: Chetvā khīlaṃ chetvā palighaṃ indakhīlaṃ ūhaccamanejā, te caranti suddhā vimalā cakkhumatā sudantā susunāgāti. Atha kho aparā devatā bhagavato santike imaṃ gāthaṃ abhāsi: Ye keci buddhaṃ saraṇaṃ tathāgate, na te gamissanti apāyabhūmiṃ, pahāya mānusaṃ dehaṃ devakāyaṃ paripūressantīti. Atha kho bhagavā bhikkhū āmantesi: Yebhuyyena bhikkhave dasasu lokadhātūsu devatā sannipatitā honti tathāgataṃ dassanāya bhikkhusaṅghañca. Yepi te bhikkhave ahesuṃ atītamaddhānaṃ arahanto sammāsambuddhā, tesampi bhagavantānaṃ etaparamāyeva devatā sannipatitā ahesuṃ, seyyathāpi mayhaṃ etarahi. Yepi te bhikkhave bhavissanti anāgatamaddhānaṃ arahanto sammāsambuddhā, tesampi bhagavantānaṃ etaparamāyeva devatā sannipatitā bhavissanti, sannipatitā bhavissanti, seyyathāpi mayhaṃ etarahi. Ācikkhissāmi bhikkhave devakāyānaṃ nāmāni, kittayissāmi bhikkhave devakāyānaṃ nāmāni, desessāmi bhikkhave devakāyānaṃ nāmāni. Taṃ suṇātha sādhukaṃ manasikarotha bhāsissāmīti. Evaṃ bhanteti kho te bhikkhū bhagavato paccassosuṃ. Bhagavā etadavoca: Silokamanukassāmi, yattha bhummā tadassitā, ye sitā girigabbharaṃ, pahitattā samāhitā. Puthū sīhāva sallīnā, lomahaṃsābhisambhuno, odātamanasā suddhā, vippasannamanāvilā. Bhiyyo pañcasate ñatvā, vane kāpilavatthave, tato āmantayi satthā, sāvake sāsane rate. Devakāyā abhikkantā, te vijānātha bhikkhavo. Te ca ātappamakaruṃ, sutvā buddhassa sāsanaṃ. Tesampāturahu ñāṇaṃ, amanussāna dassanaṃ. Appeke satamaddakkhuṃ, sahassaṃ atha sattariṃ. Sataṃ eke sahassānaṃ, amanussānamaddasuṃ. Appekenantamaddakkhuṃ, disā sabbā phuṭā ahuṃ. Tañca sabbaṃ abhiññāya, vavakkhitvāna cakkhumā, tato āmantayi satthā, sāvake sāsane rate. Devakāyā abhikkantā, te vijānātha bhikkhavo. Te ca ātappamakaruṃ, sutvā buddhassa sāsanaṃ. Te vācāmi girāhi anupubbaso. Tadā dhataraṭṭhakā bhummā kāpilavatthavā, iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Chasahassā hemavatā yakkhā nānattavaṇṇino, iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Sātāgirā tisahassā yakkhā nānattavaṇṇino, iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Iccete soḷasasahassā yakkhā nānattavaṇṇino, iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Vessāmittā pañcasatā yakkhā nānattavaṇṇino, iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Kumbhīro rājagahiko vepullassa nivesanaṃ, bhiyyo naṃ sahassānaṃ yakkhānaṃ payirupāsati, kumbhīro rājagahiko sopāga samitiṃ vanaṃ. Purimañca disaṃ rājā dhataraṭṭho pasāsati, gandhabbānaṃ ādhipati mahārājā yasassi so. Puttāpi tassa bahavo indanāmā mahabbalā, iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Dakkhiṇañca disaṃ rājā virūḷho taṃ pasāsati, kumbhaṇḍānaṃ ādhipati mahārājā yasassi so. Puttāpi tassa bahavo indanāmā mahabbalā, iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Pacchimañca disaṃ rājā virūpakkho pasāsati, kumbhaṇḍānaṃ ādhipati mahārājā yasassi so. Puttāpi tassa bahavo indanāmā mahabbalā, iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Uttarañca disaṃ rājā kuvero taṃ pasāsati, yakkhānañca ādhipati mahārājā yasassi so. Puttāpi tassa bahavo indanāmā mahabbalā, iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Purimaṃ disaṃ dhataraṭṭho, dakkhiṇena virūḷhako, pacchimena virūpakkho, kuvero uttaraṃ disaṃ. Cattāro te mahārājā samantā caturo disā, daddallamānā aṭṭhaṃsu vane kāpilavatthave. Tesaṃ māyāvino dāsā āgū vañcanikā saṭhā, māyā kuṭeṇḍu veṭeṇḍu viṭū ca viṭuṭo saha. Candano kāmaseṭṭho ca kinnughaṇḍu nighaṇḍu ca, panādo opamañño ca devasūto ca mātali. Cittaseno ca gandhabbo naḷo rājā janesabho, āgū pañcasikho ceva bhāsumāno suriyavacchasā. Ete caññe ca rājāno gandhabbā saha rājubhi, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Athāgū nāgā sāgā vesālā saha aññe ca, āgū pāragā saha ñātibhi yāmunā dhataraṭṭho ca, āgū nāgā yasassino. Erāvaṇo mahānāgo sopāga samitiṃ vanaṃ. Ye nāgarāje sahassanti dibbā dijā pakkhi visuddhacakkhū, vehāyasā te vanamajjhapattā citrā supaṇṇā iti tesa nāmaṃ. Abhayantadā nāgarājānamāsi supaṇṇo khemamakāsi buddho. Saṇhāhi vācāhi upavhayantā nāgā supaṇṇā saraṇamakaṃsu buddhaṃ. Jitā vajirahatthena samuddaṃ asurā sitā, bhātaro vāsavassete iddhimanto yasassino. Kālakañjā mahābhismā asurā dānaveghasā, vepacitti sucitti ca pahārādo namucī saha. Satañca baliputtānaṃ sabbe verocanāmakā, sannayhitvā baliṃ senaṃ rāhubhaddamupāgamuṃ, samayodāni bhaddante bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Āpo ca devā paṭhavī tejo vāyo tadāgamuṃ, varuṇā vāruṇā devā somo ca yasasā saha, mettākaruṇākāyikā āgū devā yasassino. Dasete dasadhā kāyā sabbe nānattavaṇṇino, iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Veṇḍū devā sahalī ca asamā ca duve yamā, candano supatiṇṇā devā candamāgū pure gatvā, suriyaṃ supatiṇṇā devā suriyamāgū pure gatvā, nakkhattaṃ pure gatvā āgū mandavalāhakā, vasūnaṃ vāsavo seṭṭho saṅgho bhaggaṃ pūretantu daddalena sadākāra. Sabbe nānattavaṇṇino iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Athāgū sahabhū devā jalamaggisikhāriva, ariṭṭhakā ca rojā ummāpupphanibhāsino. Varuṇā sahadhammā ca accutā ca anejakā, sūleyyarucirā āgū āgū vāsavanesino. Dasete dasadhā kāyā sabbe nānattavaṇṇino, iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Samānā mahāsamānā mānusā mānusuttamā, khiḍḍāpadūsikā āgū āgū manopadūsikā. Athāgū rājato devā ye ca lohitavāsino, pāragā mahāpāragā āgū devā yasassino. Dasete dasadhā kāyā sabbe nānattavaṇṇino, iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Sukkā karumhā aruṇā āgū veghanasā uḷārāmattā, pāmokkhā devā vicakkhaṇā, sadāmattā hāragajā missakā ca yasassino. Thanayaṃ āgā pajjunno yo disā abhivassati. Dasete dasadhā kāyā sabbe nānattavaṇṇino, iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Khemiyā tusitā lāmā kaṭṭhakā ca yasassino, lambitakā lāmaseṭṭho jotināmā ca āsavo, nimmānaratino āgū athāgū paranimmitā. Dasete dasadhā kāyā sabbe nānattavaṇṇino, iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Saṭṭhete devanikāyā sabbe nānattavaṇṇino, nāmanvayena āgañchuṃ ye caññe sadisā saha. Pavutthajātimakkhīlaṃ oghatiṇṇamanāsavaṃ, dakkhemoghataraṃ nāgaṃ candaṃva asitātitaṃ. Subrahmā paramatto ca puttā iddhimato saha, sanaṅkumāro tisso ca sopāga samitiṃ vanaṃ. Sahassaṃ brahmalokānaṃ mahābrahmābhitiṭṭhati, upapanno jutimanto bhismākāyo yasassi so. Dasettha issarā āgū paccekavasavattino, tesañca majjhato āgā hārito parivārito. Te ca sabbe abhikkante sinde deve sabrahmake, mārasenā abhikkantā passa kaṇhassa mandiyaṃ. Etha gaṇhatha bandhatha rāgena bandhamatthu vo, samantā parivāretha mā vo muñcittha koci naṃ. Iti tato mahāseno kaṇhasenaṃ apesayi, pāṇinā talamāhacca saraṃ katvāna bheravaṃ. Yathā pāvussako megho thanayanto savijjuko, tadā so paccudāvatti saṅkuddho asayaṃvase. Tañca sabbaṃ abhiññāya vavakkhitvāna cakkhumā, tato āmantayi satthā sāvake sāsane rate. Mārasenā abhikkantā te vijānātha bhikkhavo, te ca ātappamakaruṃ sutvā buddhassa sāsanaṃ. Vītarāgehi pakkāmuṃ nesaṃ lomampi iñjayuṃ. Sabbe vijitasaṅgāmā